Inggih. Nénten ja sué makadi linggih Ida Betara Guru, kairingang antuk Ida Déwi Uma. Ring Hyang Siwa. Mangiring. Makadi linggih Ida Betari Uma wantah ngiringang sapaluir sané dados pinunas Ida Sang Hyang Siwa. Malédang-lédangan manah. Risampun raris Ida Betari Uma ngiringang pinunas Ida Sang Hyang Siwa, nagingin kasukan kayun kalédangan manah sareng kekalih. Semara gama macepuk. Mawastu irika raris matemu kamobang kalawan kamopetak, Ida Déwi Ratih matemu Semara lawan Ida Hyang Semara. Tan sida antuk maosang. Nanging nénten ja sami uningang titiang, sénsor titiang antuk nyaritayang, rikala Ida Sang Hyang Siwa matemu rasa kairing antuk Ida Déwi Uma. Iya pratiwi. Matemu lawan akasa. Nénten ja sami caritayang titiang duaning puniki pingit, matemu dwi aksara, ang kalawan ah, akasa kalawan pertiwi, i mémé katekaning i bapa. Idabdab sang makaruan. Wantah kadi asapunika mungguing paridabdab Ida Sang Kekalih punika. Kalutan silih kasih. Rikala Ida Sang Hyang Siwa katuek antuk kawisésan Ida Sang Hyang Ratih, asapunika naler Ida Déwi Uma kasusupin antuk kawisésan Ida Hyang Semara. Tan suwé ring galah punika Sakémaon nénten jelami antuk titiang nyaritayang patemu sang kekalih duké punika. Tan cikna mabot sampun. Nanging sané mangkin gelisin titiang ngantuk nyaritayang makadi Ida Betari Uma, sampun kocap ngrempini nuli mobot né mangkin anggan Idané. Mangrempini Déwi Uma. Raris nadaksara Ida Betari Uma, seneng ring sakancan rasa sané masem-masem. Mobot ngidam ngrempini anggan Idané. Angga paling lemet uyang. Mapuli saha. Niki sampun sané kabaosang pembawaan bayi, rikala ngidam ngrempini Ida Déwi Uma, jeg lempor nuli nyuhcuh uyang bulasah uyakti Ida Betari Uma. Nuli matur ring Hyang Siwa. Risampun Ida Betari Uma uning ring ceciren angga, digelis né mangkin ngwéntenang atur majeng ring irabi. Yan daging atur Ida Déwi Uma. Singgih pasang tabik Hyang Hyanging Betara. Nunas lugra Aratu Betara sesuunan titiang Palungguh Betara. Né mangkin titiang nguningang. Titiang banget nglungsur agung pangampura riantukan galah sané mangkin wénten jagra piungun titiang, wénten atur titiang ngiring anggan beli. Indik mabot awak ingsun. Nanging napi luir atur titiang ring Iratu sampunang tengkejut. Titiang né mangkin sampun berbadan dua, sampun mobot titiang Ratu. Durus lédang manyingang. Yan kapinih kangkat, yaning dados titiang lungsur ring Palungguh Iratu lédangang, todia, todia niki padéwékan titiang. Tur kaagsi Hyang Siwa arsa ring cita. Riwau kadi asapunika daging atur Ida Déwi Uma, saha lédang né mangkin Ida Sang Hyang Siwa ngwaspadayang weteng yaripé. Dahating bagia lédang pakayunan Ida Sang Hyang Siwa.